Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, aji laga news roundup enika janai dibo. 28 Naga Wrestling aro Under 16 Naga Wrestling Championship 2022 do Nagaland Wrestling Association pra conduct kuribole set hoise aro etu event do 28 February Kohima local ground te thakibole ase koi kena Nagaland Wrestling Association President Dr. Haibe Zeliang pra aji Nagaland Olympic Association Kohima te press conference thakia homoi te janai dise. We are going to conduct the 28 Naga Wrestling and Under 16 Naga Wrestling Championship on 28 February 2022 at Khuochiezie Local Ground, Kohima, wherein all the champions of the three units, that is, Angami Sports Association, Chakhesang Wrestling Association, and Zeliang Wrestling Association champions and all the promising wrestlers who got qualified for the Nagaland Wrestling Championship will come and vie for the coveted title. And I'm so honored, the Nagaland Wrestling Association is so honored to have Shri Neiphiu Rio, Honorable Chief Minister and the President of Nagaland Olympic Association, as the special guest, and Shri Kuzholuzo Nienu, Honorable MLA, as special guest, I mean, sorry, as inaugural guest of the Deputy Commissioner Zunheboto Peter Lichamo pra IAS Pade aro SKK President Kato Aomi ke notun elect kuria karne Sumi Hoho para February 18 din de Sumi Hoho ki de felicitation program rakhise. Felicitation de khota kuria homoi Sumi Hoho President Nikheto Jimomi pra DC aro SKK President ke congratulate kurise aro community laga bhal karne kam kuribole akha kurise. President Sumi Kukami Hoho pra bi Zunheboto District laga DC ke sob se deri serving DC karne khushi janaise. Amar Peter Lichamo IAS pa tu Sumi laga blessing bi tate thakibo pare de. Tar tu EAC pra Sumi area tu bohi kena DC to Zunheboto Deputy Commissioner kuri kena yate pra IAS paise. Itu laga to Sumi laga blessing bi thakibo pare. IAS pa to hole pastor khan, Reverend pa nishina ase de, sir. Itu to equivalent ase. Itu karne Sumi laga blessing. Apna yate Deputy Commissioner nokuri kena jaile bi Sumi laga blessing to apna upor te ase koi kena apna friend logo bi kobi, apna family logo bi kobi, apna colleagues khan logo bi kobi. Deputy Commissioner pra gathering ke address kuria homoi tai pra service kuria de Zunheboto district te 70 pra 80% thakishe aro district te bishi connected aro attachment thakia khushi. DC pra bi Sumi frontal organizations pra cooperative hua de khushi janaishe. Former President SKK Hotushe Kits aro notun elect President SKK Kato Aomi pra bi speeches deliver kurishe. Yes. Amakhan Sumi Kukami Hoho koa karne, koa nishina. I think I was here for the last so many years. In fact, 70 to 80% of my service is here in Zunheboto. So I'm thankful to all of you. And I'm sure my induction, yes, you have given me this opportunity, this privilege, honoring me in this induction process. I never expected, but it's all because of your prayers and blessings. I give credit to all of you. Never expected. I thought I will never be inside because certain criteria are there, and of course my performance is not bad, but because of age, so I would have been left out. Our respected DC, in each and every of our office affairs or in each and every of our activities, apni la contribution, apni khan la cooperation. Hey, we are all sincerely congratulating him on his confirmation in the cadre of Indian Administrative Service. God bless you, sir. We look forward that whatever good things that you have done in the past for the Sumi till today will continue with you in the days to come, as and how and more that you elevate yourself by His grace. Felicitation program laga piche te Sumi Hoho pra meeting thaki kena SBAK Aizuto aru SBAK Nito Mount laga unification karne reaffirm kurishe. 2022 laga saal karne Sumi laga sob theme toh unity hobo koi kena house pra khota kurishe aru Sumi population enrollment undertake kuribole tradition handcrafts making competition organize kuria aru bhal rasta, health facilities, ITI office, B.Ed NPSC center aru science aru commerce stream pursue kuribole khota kurishe. Nagaland te COVID-19 laga cases khan bishi din pra komti hoi thakia de Sunday de duita cases hi dhuria sorkar laga data pra dikhaishe. Etu duita cases tu Dimapur aru Phek pra thakishe. Ja 3 hapta pra Nagaland te cases khan giri thaki ase. Etu homoi manu 33 jon bhal hoishe. Aji laga daily sample positivity rate tu 1.21% de ase. Ja hapta laga 4.5% thakishe aru khali Wokha de hi 10% laga upor rate thakia sorkar laga data pra jani paishe. Etia manu 10 jon hospital de admit hoi kena ase aru 238 jon home isolation de thaki ase. Manipur Assembly elections ahi thake homoi ja Friday rati de NPP candidates Lourembam Sanjoy Singh laga baba ke najana manu pra guli marishe campaign kuri thake homoi. Etu laga case opor de Meghalaya Chief Minister aru NPP President Conrad K Sangma pra koishe Andro incident do police pra investigate kuribole dibo aru juli accused ke dhuribole koishe. Victim do etia hospital de ase aru tai ke Sangma pra personally jai kena visit kurishe. Yesterday in the evening, which is the 18th of February, there had been an attack in the constituency, in Andro constituency, where our NPP candidate's father sustained injuries. There was bullet firing and an attack that was made on their house. And this is not the first time this is happening, but through this entire election process, many of the NPP candidates' houses, their workers' houses, their relatives have been attacked, and we have repeatedly conveyed and informed the Election Commission about it. This is being done by certain candidates of certain political parties, and we have given all the details to the Election Commission. We met the CEO and the other officials of the Election Commission, and we have asked them to ensure that no such incidents in the future should happen, as the objective is to ensure that there is free and fair election. So every step necessary to ensure that such kind of violence does not take place in the future was discussed, including providing additional forces and additional security to these candidates, especially the ones who are being targeted. Yes. Manipur Assembly polls ahi thakia homoi February 22nd te Prime Minister Narendra Modi pra state te visit kuribole ase aru etu visit pra party workers khan laga morale tu boost kuribo koi kena senior leader Ashok Singhal pra koishe. Manipur BJP President A Sharda Devi laga hisab te PM Modi laga speech hunibo karne 1 lakh nishina crowd tu jama hobole ase aru etu karne Imphal West te Luwang Kupka Cricket Stadium te full swing pra preparations to kuri thaki ase. Sharda Devi pra etu election te BJP pra majority te jiti kena sorkar form kuribole ase koi kena koishe. इसमें ये जो है, मैंने जो शुरुआत में कहा है, प्रधान सेवक, सिर्फ कार्यकर्ता छोड़ के सभी पब्लिक ने मोदी जी को एक्सेप्ट किया है as a Prime Minister, as a leader. तो इसलिए जो पार्टी कार्यकर्ता को भी इतना बूस्टअप करेंगे, एनकरेज करेंगे, मोटिवेट करेंगे। इसके साथ साथ जो पब्लिक जो है, मोदी जी का इंतज़ार है, मोदी जी आएंगे तो सब कुछ ऐसे बूस्टअप होगा। The notable things in this election is BJP is enjoying great positive vibration from the people of Manipur. And tremendous goodwill BJP government has earned in state in last 5 years will get reflected in the election result. Day after tomorrow, the rally will be one of the most vibrant political rally. And we are expecting around crowd of 1 lakh people from the different districts and assemblies of Manipur. NICSE is the only institute in Nagaland with super infrastructure and is the largest institute not just in Nagaland but in entire Northeast. General Studies is a major part of the syllabus and needs thorough coverage of history, Indian polity, Indian economy, and geography. All GS faculty at NICSE are from Delhi because you deserve nothing but the best. It has top faculties of Nagaland to teach Nagaland aspects. No one else can teach us better about our people and our land. Tests are important. At NICSE, highest number of prelims and mains test series are conducted. We have unmatched track record of best results since 2013. NICSE is soon to be 10 years old in Nagaland. 10 years of success. 10 years of trust. 10 years of service to Naga youth. 10 years of number one. Aji duita poll bound state te polling thakishe. Etu te Punjab state laga single phase te 63.44% voters turnout hoishe. Etu nishina Uttar Pradesh laga third phase karne 57.43% voters turnout kurishe. Sam 5 baji tak te. Punjab state te sobse highest voter do Mansa constituency pra thakishe aro sobse komti do Sahibzada Ajit Singh Nagar pra thakishe koi kena Election Commission pra janai dishe. Meanwhile, UP laga third phase karne Lalitpur pra sobse highest voter turnout kurishe aro etu third phase to 58 constituencies te thakishe. Arunachal Pradesh laga statehood day address kuri homoi Prime Minister Narendra Modi pra kowa do North East India do 21st century de India laga growth engine hobo koishe. PM Modi pra kowa do North East manu pra cultural heritage khan preserve kuri kena thakia do nation karne inspiration ase koishe. Tai pra kowa do sorkar khan do Arunachal Pradesh ke Asia laga major gateway banabole koshish kuri ase koishe. Etu logote PM Modi do Bharat Ratna Bhupen Hazarika pra gana likhia Arunachal Hamara opor de bi khota koishe. Arunachal Pradesh to February 20, 1987 pra full-fledged state paishe. 5 दशक पहले भारत रत्न डॉक्टर भूपेन हजारिका जी ने अरुणाचल हमारा नाम से गीत लिखा था। मुझे पता है, ये गीत हर अरुणाचल वासी को बहुत पसंद है, इसलिए मैं भी आपसे बात करते हुए इस गीत की कुछ पंक्तियां जरूर बोलना चाहता हूं। अरुण किरण शीश भूषण, अरुण किरण शीश भूषण, कंठ हिम की धारा, प्रभात सूरज चुंबित देश, अरुणाचल हमारा। भारत मां का राज दुलारा, अरुणाचल हमारा। Manipur Assembly elections laga voting shuru hobole olop din thake homoi te state laga ruling party BJP khan decide kurishe ki tai khan Chief Minister face to election laga age te nadikhabo koi kena. Etu te Imphal te speculations khan jai ase ki tai khan ja sal assembly nishina repeat kuribo koi kena. Kute tai khan incumbent N Biren Singh ke result piche te replace kuri dibole. Ja sal May moina te Assam te BJP laga incumbent Sarbananda Sonowal kun duibar term jiti kena bi tai ke senior minister Himanta Biswa Sarma logote replace kuri dishe CM post te. Etu pichete Sonowal toh Delhi te move kuri dishe, kute tai Narendra Modi laga cabinet te tai ke accommodate kuri ase. Tai toh etia Union Minister for Ports, Shipping and Waterways hoi kena ase, kun pra Ayush Ministry toh head kuri ase. Manipur laga 60 member Legislative Assembly toh duita phase te lobole ase, February 28 aro March 5 din te, kuntu laga votes khan toh March 10 din te count kuribo. State te drug menace sob khotom kuribole kadam uthai dia Assam laga Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra Saturday din te media logote kotha kuria koishe. Assam sorkar pra kunuba drug cases tu handle kuri ase Narcotics Control Bureau hat te. State government is handing over few cases to NCB so that they can establish backward and forward linkage which are not within the jurisdiction of Assam. That is why now, at the behest of Union Home Minister, Narcotics Control Bureau, they are becoming very active in Northeast, so that those forward and backward linkage can be established, because Assam Police has a jurisdiction within Assam. So now we are working in a coordinate way. Ukraine te tension bishi hoi thakia te India sorkar pra Ukraine te thakia Indian khan ke temporarily desh to chari bole koishe. Ukraine te Indian embassy pra koishe Ukraine te tension to bishi hoi thakia ase, etu karne Indian national kun khan thaki ase aru Indian students khan sob ke desh to temporarily chari bole koishe. Commercial aru charter flights khan to travel kuri bole karne available kuri di kena ase, kuntu orderly aru timely departure to kuribo. Indian students khan ke nijor laga student contractors logote contact thaki bole advice dishe. Charter flights laga update pabo nimite. Eneka hoi kena embassy Facebook, website aru Twitter khan up follow kuri bole koishe update pabo karne. Tripura sorkar tu political rallies nohoile bi programs khan tu school premises te nakuribole koi kena strict order issue kurishe. Etu order tu State Education Department pra kunuba headmaster khan tu enika programs allow kuri ase koi kena report pa piche te issue kurishe. Etu logote Education Department khan tu no objection certificate banaishe aro political programs khan tu school premises te lobo nadibo koi kena mandatory kuri dishe. Tripura sorkar khan tu COVID-19 lockdown pra classroom teaching te bishi effect hua karne etia tu physical classes te bishi important dibi koishe. Secret ballot breach kuria karne Kanpur mayor logote duijon manu ke arrest kuri kena ase. Uttar Pradesh Assembly polls laga third phase te vote dia homoi Pandey pra electronic voting machine laga photo tu share kurishe. Tai pra aji Kanpur Hudson School polling booth te vote dishe. Pandey pra tai vote dia laga video banai kena kunuba WhatsApp group khan te share kurishe. Tai logote Bharatiya Janata Yuva Morcha laga former president Nawab Singh aro ekjon thakishe. Etu matter laga opor te district magistrate pra tai laga khilaf action tu loishe. देखिए, ऐसे तीन प्रकरण मेरे संज्ञान में आए और तीनों प्रकरणों में हम लोगों ने, जिसमें आपके वोट की गोपनीयता का जो वो होता है, उसको भंग करने की स्थिति सामने आई है, उस पे हम लोगों ने कार्रवाई की है। इस बात से मैं आपके माध्यम से भी इसको स्पष्ट करना चाहूँगी कि कुछ मैंडेट्स होते हैं, कुछ लॉ के प्रोविजंस होते हैं, उसमें हर मतदाता की बाध्यता है, उसके अनुरूप वहाँ पर डेकोरम को मेंटेन किया जाए और चुनाव की निष्पक्षता और शुचिता को भंग ना किया जाए। कुछ मैम, ईवीएम को लेकर कुछ कई बूथों से शिकायतें आई थी, कुछ लेट मतदान या कुछ ईवीएम कुछ प्रॉब्लम। ईवीएम्स की इनिशियली थोड़ी सी हिकअप्स होती हैं, तो वो हिकअप्स को दूर कर लिया गया है। हमारे बीईएल के इंजीनियर्स भी काम पे हैं, sector static magistrates भी काम पे हैं। तो कहीं भी ऐसी शिकायत हो रही है, मैं एश्योर करती हूँ कि कहीं भी मतदान रुकेगा नहीं, निर्वाचन की प्रक्रिया पूरी तरह से संपादित कराई जाएगी। India te ja 24 ghanta bhitor te 19,968 notun COVID-19 cases aro 673 manu morishe koi kena Ministry of Health and Family Welfare pra Sunday din te koishe. Desh laga daily positivity rate tu 1.68% te ase aro hapta laga positivity rate tu 2.27% te ase, ministry laga press statement hisab te. Ja 24 ghanta bitor te 48,847 manu bhal hoise aro etia total recovery rate tu 4,20,86,383 hoise. India te nationwide vaccination drive ja te etia tak 175.37 crore vaccine doses administer kuri kena ase. BJP Chief Jagat Prakash Nadda pra Saraswati, Uttar Pradesh te February 20 te manu khan ke rally te address kuria homoi koise ki 10.50 crore kheti kuria manu khan ke rupees 2000 each tai khan laga account te dhali dibo koise, hotai 3 muina piche te. चांदी के चम्मच के साथ पैदा हुए अखिलेश जी और ये राहुल और प्रियंका, ये मजाक उड़ाते थे जनधन खाते का, ये मजाक उड़ाते थे। अब इनको समझ में आया कि मोदी जी के जनधन खाते का मतलब क्या था। मतलब ये था कि 10 करोड़ 50 लाख किसान के खाते में हर तीसरे महीने में 2-2 हजार पहुंचाएंगे और बिना बिचौलिए के पहुंचाएंगे, इस बात की व्यवस्था की गई। 18,000 गांव बिना बिजली के थे। एक भारत के प्रधानमंत्री को आना पड़ा, मोदी जी को, जिन्होंने कहा 1000 दिन के अंदर ये 18,000 गांव को बिजली से जोड़ Aji Saturday din te Karnataka laga Shivamogga district te college pra 58 students khan nishina ke suspend kuri dishe. Hijab chula pra aro class attend kuribole karne demand kuri kena protest kuria nimite. Students khan toh Government Pre-University College laga thakishe. Principal laga hisab te college management aro development committee pra High Court laga interim order toh students khan ke bujabole bishi kurishe, hoile bi students khan pra hijab toh eku nahuni kena hijab toh chulabole karne koi thaki ase koi kena koishe. Etu nimite tai khan ke college pra temporarily suspend kuri dishe. That's what I'm asking. I have not seen. And that principal told that, so if you are not attending, we'll suspend anta. Okay. So we are not, I have not seen it. No suspension order, right? Yeah. Thank you. 58 girls in That's what I'm asking you. What is the suspension order? Sir, I want to see. Sir, media running the suspension is false, sir. Media running, I don't know. I want to see. Yes. Is no suspension order yet. Beijing pra border agreements violate kuria piche te India aru China majot te relation tu bishi difficult phase te ase koi kena External Minister S Jaishankar pra koishe. Minister pra ja kali Munich Security Conference 2022 panel discussion te address dia homoi koishe. Host pra questions kuria te koishe, India pra China logote problem thaki ase aru itu problem tu 45 saal pra border management tu stable aru shanti thakishe. 1975 pra border te ekta military casualties khan hua nai. Minister pra koishe border laga situation hisab te relationship laga situation bi determine kure aru itu tu natural ase koi kena koishe. ASEAN nations logote strong diplomatic relations ase koi kena reaffirm kuria de External Affairs Minister S Jaishankar pra India ke ASEAN logote relation thakia tu aro bi grow kuri ase aro security cooperation de bi strong thakia koishe. Jaishankar pra bi Singapore, Indonesia aro Vietnam de bhal bilateral ties thakia koishe. But I would say that our relations right now with the ASEAN are actually growing well. I mean, if I were to actually look at the evolution, there are two big changes which are taking place. We have much stronger security cooperation with the ASEAN. I've just come from a trip to the Philippines, where we've actually signed agreements for military supplies to the Philippines. We are part of ADMM Plus. We have strong bilateral relations with Singapore, Indonesia, and Vietnam, amongst others. Punjab Lok Congress laga founder Captain Amarinder Singh pra koishe ki Punjab te Congress tu wipe out hoi jabo koi kena aro tai sure ase ki Patiala te tai jitibo koi kena. Congress is not afraid, but I think it's a good thing. They live in a different world. They are going to be wiped out in Punjab. इस बार आपकी party नहीं है, सब कुछ नहीं है, बहुकोणीय इस बार मुकाबला है। देखिए, we only had 2 months to build a party and start off, and the party is doing very well. We've got very good reports coming in. Nihal Singh Wala, all over the place. Aji la news roundup karne imane hobo, aru alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.